Tātou Tapua'iga atu I le atua. E tusa e ona fia o le ali I taulanga mō, ma taulanga I lona fia I le whaalongo I si ufonga o le ali. Whaauta, o le whaalongo I sili lea I le taulanga, ma le usu stai e sili lea I le ngā o le māmoe poa. Se o tātou tatalo mo le nganga paia. Tātou wifo ma tatalo I le atua. Le atua ma mānaelo mātou tamā, o laua fio lava o le atua e manuia ai mea uma mātou te whai. Au sa auni lo mātou atunu o Samoa e ofo ina atu la mātou Tapua'iga a mata o le nei asu. O mātou langona I fo lava lo mātou le ato atoa, a maisa lo mātou mativa whale nganga I auluma. Me lewa mātou mua I talo ai lau fio mai ala I lo lava nganga pa ia. Se au mai le mauti noa I o mātou loto, papatiso ina whale nganga I mātou. Whai ona mātou whai ona nei Tapua'iga I le nganga ma le whaamaoni lava. Mai wai mea uma I le whaasisirina o lo lava vi inga. Ono Yesu Keriso wa la tuai la mātou talo. Amene. O le whaitauina o fionga pa ia o le tātou alii. Tusi whaitau mo I tātou le nei Taeao, mau mai le tusi mai le whenga inga tuai. Kenese o lana mata upo esfulma le lua, o te whaitauina le whai upu mua se e whaangata mai le whai upu e fitu. O nisi nea o fionga pa ia o le tātou wali. O whetalai mai le ali ia Aperamo, ia tuua e oe o lau nuu ma tangata o lau nuu. Ma le a inga o lau tamā, ai alu atu I se nuu o te whaasino tuai ia te oe. O te whaia oe manu tele, o te wha manuia foi ia te oe, o mtua wha mamaluina o lau ingoa, e manuia foi oe. O te wha manuia atu ia te ila tau e wha manuia ia te oe. O te wha maalai atu foi ia te ila tau e whetuu ia te oe. E manuia foi ia te oe o ainga umare laulangi. Nā alua I leo Aperamo e wha peo na whetalai mai ai o le ali ia te ia. Nā lao foi malota, nā alua atu Aperamo nei karana I tausanga e fitu ka fulu ma le lima. Wa ave foi Aperamo la nā vāo sa rai, malota le atali o lo nauso. Mau lātou o loa o malawa. Nā lātou maua, matangata nā lātou maua I karana. Nā lātou o atu ai lea a o I le nu o kanana. Wo o foi lātou I le nu o kanana. Wo I atu foi Aperamo I le nu wo o I le mea iai se kema I le aluna o more. Ka iai sakana nā I le nu I ona po. O whaali mai I le ali I Aperamo, maua whapea mai. O te fōi nātu le nei lava nuu mō lau whanau. Na whaia I lea, e ia I lea mea, o le whata whaitau langa I lea li. Sa whaali mai o ia I a te ia. Ia whamanuia te le mai lea tua, ala le tātou whaitau mwhalongolongo ia nā whionga pa ia. Ia tū mau ia te ia lo na lava vi inga, a mātātu nei lava ma se ia o I le whaavavau lava. Amen. O le launga I sua whamamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le amaua se mawhauwhaunga wha le anganga mo I tātou Samoa le nei Taeao, mai le tusi sa tātou whaitauina mai le whenga inga tuai. Ke nese o lana mata upo esfuruma le lua, e o te fia whaunga ina le whai upu, mua ma se vaenga le whai upo e wha. E whai lea ma matua, whawhawhonga o te toi whaitauina. Ua whetalai mai fo I le ali I Aperamo, ia tu ua e oe o lau nuu ma tangata o lau nuu. Ma le a inga o lau tamā, ai alu atu I se nuu o te whaasino atu ai ia te oe. Nā alua I leo Aperamo e whapei, ni whetalai mai ai o le ali I a te ia. O le manatu au tua ma whauwhaunga whale nganga mo I tātou I le Taeao whapea. Whaalongo maustai I le whetalai mai o le ali.
whaalongo mausitai le whetalai mai o le atua. O le whaalongo ma le usitai, ono isi au upu tā ua o lo tele ina whaonga ina ea o ai tangata mai lea whianga pa ia le atua. Awa a tātou tala noa loa i le whaalongo ma le usitai. O lona winga o tātou tala noa e winga i le atua ma lona whinangalo pa ia mo le tangata. Awa o le matawhai oi i le tangata soifua e tatau na whai i le atua. O le whaalongo ma usitai i le atua. O le vesili aisea. Le anga o le atua na whaia le tangata, o le atua fōi e pula i le tangata. O lona winga, o se mea e matua, te tau ma ono mea i so se tangata soifua, o na mtua whaalongo ma le manino, i le whinangalo o le atua. O lo tātou whaalongo mausitai i le atua, o le whailonga o le tātou talia ma le loto maulalo, o le whinangalo pa ia o le atua. O le whailonga o le tātou matatau i le atua, ai mai se eo se ata manino, e ilo ai wa tātou wawa ma whaalo alo i lo tātou wawhenga iai ma le atua. Leanga o le atua na whaia le tangata, i lo nā alofa tū noa, mala na pule au au. Na whaia ia whaolinga ia te ia, e te tau whaila o na iloa le tangata, le atua maustai ai. E tai whaolinga whapena, se atawa aia alo ta oto i tonu o le tala le nei a Aperamo, malona wala awina mai le atua. Pei ona whamatala ina le tusi o kenese sa whaitawina. Whetalai le atua i a Aperamo, i atua e oe alau nuu, ma tangata alau nuu, ma le a inga alau tamā. Ai alu atu i se nuu au te whaasino atuai i a te oe. O te whaia oe manu tele, o te whaamanuia fōi a te oe. O te mtua whaamamaluina lau ingoa, e manuia fōi a te oe o a inga uma o le laulangi. Mua whai mai le tala atu stala, na tūlai ei leo Aperamo, ma alu e whapei o na whetalai mai ai o le atua. Ua whaalongo Aperamo i si whafonga o le atua, lo whetalai mai, o na ia tūlai ei lea ma alu. Ua ia awe fōi sa raila nā wā, ma lota le atalia o lo nauso. Ma o lātou o loa uma, ma isi tangata na lātou maua i kārana, o na lātou wō i lea. O le tua ia Aperamo lo na nuu, ma tangata o lo na nuu, ma lona a inga, ai o ese. O le whailonga manino lea, o le talia ina ma le loto o maulalo e Aperamo, o le whinangano pa ia o le atua. Alua ma le mautonu, po whele nuu a o i ai, ai pe atua mani a, le nei whai ngā malanga. Peitai, whai mai ua lava matatoe le iloa le lei Aperamo le atua, malona whātua tua, na le whātua iai o na tūlai mao. O le wawe tūlai ai o Aperamo ma tu ualo na nuu, malona a inga e tusa le whinangalo le atua, o se whaamanuianga lea mai le atua. O se manuia sa lilo, sa le ima whawhawina e Aperamo e tupu, ua i sa whatepa i e le atua Aperamo, inisi whaamanuianga sa lilo i le vaai. A o lea ua whaalia e le ngata mo ia, ai whapea fo ia i lātou uma o le atu tupu mai ai. Whetalai le atua, o te whaia oe manu tele, o te whaamanuia fo ia te oe, o te whaamamaluina la wingoa, e manuia fo ia te oe o a inga uma o le laulangi. O manuia ia sa lilo, a o lea ua whaalia. O le fetus fulma le lima o tausanga o Aperamo, na wala au mai ai le atua, o taimi whaatutu ngata ia o le olanga, a waua matua le soifua ma le ola, wa tawau ina mau atu le malosi, ma mate le wha moe o le tangata. Peitai, ele ia vea ia me whai maala e tā whia mai ai Aperamo, ilona tūlai mau, se ia o in matua whatepa, ma whawa ai e le atua i manuia, a manuia nā fua, o nā le whaalongo maustai o Aperamo i le atua. Manatu Samoa, e whapena fo i se wha au tau longo le tala le lei. O lo ta ota i tonu le nei tala. Au a tātou te se e tiango fie, i le tele o mea ua tātou maua. O le oa ma le tamau a inga ua iau lima, o na e manatu ai lea,
ua lava lea matotoe mo oe. Pe te fesiliane foi, o fea a o toe alu iai, wa o matua, o lea wa mautua o fale, ma mea uma, ai maisi ai o au o le sao lo a inga, ma o le whaolo longa foi e le nu. A o fea a o toe alu iai, pe a whai e wala uina ue le atua. Io e Samoa, au ane ingalo, sa whape nā foi a pra amo, sa tele ana mea malon tamau a inga. Ma mautulo na a inga, e whamele tala atu spa ia, e le ia vea ia mea, e whai maala e tau whiai o ia, mai lona tū lai maalu e tusa mali finangalo pa ia o le atua. O lo tātou o e tusa mali finangalo o le atua, o ina tātou te iloa ai, e le na o le pau ia o whaamunianga le atua, o tapena mo le tangata. E lasi ma tu lasi, e ano ai ma le ma whaitau lia whaamunianga le atua, o umona tapena mo o e Samoa. Ai alaun tātou le iloa, ono lo tātou whaatutu ngata, au ngata tā, o le tātou manatu i o tātou tūlanga ma o lunga ua iai. Ai maisi ai ua whaia lava o tātou loto, au o tātou le whaalongo mausitai i le atua. A le ua whetalai i le atua i Abrahamu, i atu ua e oe o lau nu, ma tangata o lau nu, ma le a inga o lau tamā, ai alu se e wa ai isi manuia o lau whaatali mai mo oe. E le i whai ngō fie, le ala na ui ai Abrahamu, e tusa ma le finangalo o le atua. O atu i lātou mai kārana, ma lātou i atu ai le nua kanana. O ina whai mai na whaali ai le atua i Abrahamu ma whapea mai. O te whoa ina atu le nei lava nuu mō lau whanau. Mai o na whaia le Abrahamu o le whata whaitaulanga i le ali, i le mea. O le whailonga o le talia ina ma le loto whawhetai e Abrahamu o whaamonianga mai lona matai. O le whata whaitaulanga e osi ai le taulanga mū i le atua. Ina i mawhai lava o na ho atu le manongi o le loto ua tumu i le whaamalia ina. Ma le loto whawhetai e tusa o le alofa ma le anga le mai o le atua. Pa mai Samuelu ia Saulo, le ulua i tupu le whaalongo, e tusa ea o na fia o le ali i taulanga mū, ma taulanga ilo na fia e whaalongo li seufufonga o le ali. Whaauta, whaalongo i sililea i le taulanga, ma le usu stai, sililea i le ngā o le māmo e poa. A le winga lea ma le tāua o le finangalo o le atua. Ia le o mea e whaia i le loto o le tangata, e tāua le whaalongo maustai i le atua. O le whiautau longo foi lea o le tala le lei mo i tātou Samoa i nei Taeao. A whaiolo e ta oto ma whaalongo mai i autou whanga mālu, paua e maleifua mai foi i le Taeao fau i le alofa o le atua. Aua ni ngalo, o loa wala wina i tātou e le atua, ia i o tātou tūlai mao, e sa ili manuia o le atua e tusa o tātou tofi, ma o tātou wala wina o wala wina i ai tātou. Ia manatua, aua ni whaatuai, pe whaatali se i ai se taimi, pe se i maua se awanoa, pe se i toi titi fo. Lea ngai le whaatali le atua le tangata whaatutu ngatā, ma le au ngatā, e mana o mia lo tātou vave, tūlai, ma o ma le whaalolongo i le atua, e manu iai o tātou whaiva, ma tiu teo le ni yasu. Ia Samoa, o Yesu ke riso lava, na ia whaia le whaataitai ngā sili mo i tātou, e ala i le ola usitai ma whaalongo i lon tamau i le langi. Na ia tua ai o na pa ia, ma o na mamalu i le langi, ai a whio mai le lalo langi. Mana saunia le whaalatanga mo i tātou o tangatanga sala. O lona maliu mlonto e tū manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ma whio ai le langi, ma nofo i le tū tamatau o le atua le tamā. O le whaailonga manino lea, o lona whaaina ma lona manu malo ai ai. Na afua mai lona ola, usitai ma whaalongo, a toa malona talia ina ma le loto o maulalo, o le finangalo pa ia o le atua, e ala i le whaalotanga na ia saunia. Ia manu ia tele fe au mga luenga o le aso Samoa, ona o Yesu. Amen. La tātou pese atu i le atua i lona vi inga i se lau whāsifulu ma le walu. Se lau whāsifulu walu le vi inga o le atua.
mātou talusanga, rea tātou ifo matatalo I le atua. Le atua mamanae lo mātou tamā, le atua soifua e whaavavau, le atua na whaia le langi ma le lalolangi ma mea umalawa o iai. Mātou langona lau whetalai mai le nei Taeao le ali ie, o mātou wala whai mai fo I whanunga le lei lo watunua Samoa. O le ai se tala e whanono ai mātou, o tala leo malia lo walofa ma lo wanga le lei. E ui o nolo iai pēa lau wala au pa ia I nise o nuu maaing. Ai mātou te whawhitai lau fio, o no le ola ma le maalosi, wa e fua I mai mo I mātou. Leo o mātou maua fia fia ile ne tae au mātango fi. O mau mali atu le pongisā, fotua I mai le malamalama, whātusa o le atua o le malamalama o le laulangi. O le atua o le malamalama o le ola. Ai se tase e muli lea malamalama, e maua ia le ola ma le manuia. Whawhitai lo mātou atua iau whaamanuianga, whawhitai lo alofa tausi mai mo I mātou. Whawhitai o manuia lo atunua Samoa, mai lava ie wa avea mataitai. Whamalo whawhitai lo mātou atua e o lava I tangata lau tele. O tala leo malia lo alofa ma lo wanga lelei. Whawhitai o manuia lau e kale sia o ao, ie wa avea mataitai, ai le ngata I lea le ali eo e kale sia te tasi tono nuu malalafanga. Whamalo whawhitai lo mātou atua, maualunga pēa lo alofa ma lo wanga lelei, ma lau tau singa ia I mātou. Wa mawhai ai o na mātou au lia manuia le nei tai au fau. Mātou whawhitai o no au a fionga pa ia, mātou whaitau ma whaalongo ai. Wa o fo ia te I mātou ina ia mātou I loa, o na mātou whaalongo maustai I lau fio mātou te manui ai. Le atua, iawi ia lau suafa o no au fionga pa ia. O le sulu lea I o mātou vae, ma le malamalama I o mātou wala uma. E whaatonu folau I mea uma mātou te iai. Fe soasoani fo I lo mātou vai vai. Whawhitai o no le soasoani alo wanganga pa ia lo mātou atua. Tauto alua ina pēa lo mātou vai vai teimi uma e maisa aso uma lo mātou ola. O whape nao ne soasoani mai lo wanganga pa ia. E maisa e lava le whaatinonga o mātou tiute mo mātou whaiva. Maisa lo mātou vai vai ma lo mātou mātativa whale nganga. Whamalo whawhitai alai lo wanganga pa ia soasoani ia I mātou. E whaamatala loto le ali ia o fionga pa ia I o mātou loto. Whasirisiri la mātou whawhitai, taulanga tongi ola na e sauni e ale soifua pa ia o Iesu Keriso, o lo mātou wali I ma lo mātou whaola e to tasila. Ia vi ia lo suafa lo mātou atua. Wa avea lava lea ma mātou wala I mālo, pe a whai mātou te talia o ia I le loto salamo ma le whaatua tua whamaon. Le atua lo mātou tamā, wa tele lo walofa, wa tele lo wanga le lei mo I mātou. E le lava mātou upo e whaamatala ai, le maualunga lo wanga le lei lo mātou atu. Tau ia o se mei longa ai, lo sila mai a te I mātou, wa pūna nou lo atu nuu maifo I le nei Taeao. Se I whaafo I alevi inga ma le whaafitai I lau fi. A wau o te tau mo no mea I a te I mātou. Pangale alo mātou atua, mātou o tele lau wanga le lei a te I mātou ma lau alofa, o le taitai o na tusa ma la mātou tali atu le ali. Tele o taimi māso mātou te pā ua I le angasala, o na o whaaso songa le ali o nei lau lang. O I wholo atu nuu le ali I nei Taeao ma le langona o le whaatau waa ma le loto maulau. A wā mātou te tali tonu o I mātou lava o se atu nuu angasala I olum. Ma I lava ie o ave mate I tai, e o lava I tangata nuu lau tele. Whaatinonga o mātou tiute ma whaiva o le atoa toa o na mātou whai. O mātou pā I e, maua mātou aungatatae whaatino o lava whinangalo pa ia. Le atua lo mātou tamā, ia e alofa whamangalo mai. Whamangalo mai le ali e lau atunu, whamangalo I mātou le ali e, o nau o mātou le whaia lo lava whinangalo. O mātou le fia whaalongo maustai I lau fio. Aua whaia lava mea mātou te manatu I ai. Le atua lo mātou tamā o mātou vai ngatu mau ia, I le aso ma le aso. Ia e alofa whamangalo mai a te I mātou. Whamangalo I mātou o na mātou o ngatatae whaitau ia ua fionga pa ia.
fia pea i mātou e whaitau newspaper maisi mea e lea o ngā. Awa mātou au ngatata e whaitau a fi o ngapa ia. Sulu lea i o mātou vae ma le malama i o mātou walau malam. E awa i whaapoto ai fo i mātou lau a mia tonu. Lea li ie, ia e alofa ma wha ngalo mai i mātou. O lona e sila fia mea umai tonu o mātou loto tamā, wa o lau fio e ati lau sila whangai tonu o mātou loto. Ia e alofa wha ngalo mai le i fonga alo atunu o Samoa. Ai maise i mātou wa o i mātou lava o tangatanga sala. Wa o mātou se ma o mātou a leu iau luma tamā, ia e alofa sina mataua le toto pa ia o Jesu Keriso. Wha ngalo ina i mātou o tangatanga sala. O mātou tālo i lau a fio nei Taeao, sila alofa mai a lau a fio, a o whengai ai fo i mga tau ngā luenga tau a matau ni aso. Ia e alofa turi loa ina lau a tunu, ia ulava au alofa mau awanga lei. Whe au mga luenga e le ngata i lea, o nei whanau whengai ai male. Whau au ina o lātou so enga whaai o le nei tau sanga. Ia e alofa le li e fua i le poto male atamai a te i lātou. Au whengai ai i lātou male sua ina o lātou mawhau. E ala lea i mata upu sawa o ina ai i lātou e o lātou matai whai au. Whamanuia fo i a te i lātou o whengai mga luenga i tono le mālo, company ma so se mata ngā luenga. E ailo alofa malauanga le lei fua i le poto male atamai. Ai le ngata i lea i e fua i le loto matala ma le whamaun, ma le whautauta. E ngā lulu e ai i lātou e tusa o whe au mga luenga o e tofi ai i lātou. Mātou tālolo mātou atua, ia e whamanuia Samoa i ona taitai. Ai maise i lātou o e ua vea taitai tono so se mata ngā luenga le mālo. Ia anga le leila o fia whamanuia i ate i lātou uma i tiu te mawhaiva o e tofi ai. Ia whape nao na fua i le poto ma le atamai. Ia taita ina i nei atunu o Samoa ina ia vea mātunu manuia i le lumana. Whamanuia fo i lau fio i lau e kale si au au. Ie ua vea ma taitai le ali ie. Ai maise i lātou o e ua vea ma. Wa maipo lau tala lei tono so se nuu ma so se ala alfanga. Ia anga lei lau fio le atua lo mātou tamā. Fua i le poto ma le tamau a inga whale ngang. Ina ia tupu maola lau tala lei tono Samoa. Ma ia whātu mauina i pēle whaavai o le mālo Samoa. Whaavai le atua e manuia ai mea Mātou tālo ia whapeona e whamanuia i TV a lau e kālesia. Ua mawhai o na whaasala lau inai lau tala lei so se i tūol ni lau lang. Ia whamanuia i a te i lātou uma o e ua ngālulu e ai. Ia whapena o na ngālulu e i lātou ma le whamaun. Ina ia whapena o na maua i lātou au whamanuianga lo mātou atua. Mātou wala au i lau fio whamanuia i kolisi whawhai whi au i mālua. I lātou o wa o tau inai i lātou. Ia anga leila o fia mwhamanuia i a te i lātou umalap. Whesoa soa ni mailo wa ngāngalo mātou atua. A o mātou iai nei toi māsina o toi o nei tau sanga. Tai la mātou whainga malanga ma tau tai la o fia i ala E manu iai mea uma mātou te whai. Tau nu manu iai la mātou whainga malanga i whai ungol nei tau sanga. A o tū maulo wanga le lei malo walofa. Le atua lo mātou ta mā. O nisina o mātou te tālo. Wo foi natu uma le ali. Ia whapea na whaia pe iai lo lava fina ngalo pa ia. Ai aua lava le whaia o mātou lotu. A le manuia ma le file mua o lau fio le atua lo mātou tamā. Le alofa siri ese o Jesu Keriso lo mātou ali i malo mātou whaul. Le mawhitanga whai pea malo lava nganga pa ia. Ia i lunga o Samoa uma ma le lalolangi a toa ai maise lau whanau wha atua. Nei ma amata se ia o i le whavavau lava. Amen.